Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá APN Rohingyar hóbor, añí Muhammad Ashfaq. Aijja cónibar, 6 tarík Epril 2019, aijjar hóboror headlines. Rohingyar refuji ókkolore decót wafes dibolla fáisala loiyé dé híyanor mazé Indiaye goijjé apil. Arkanor bútore maramari ódde híinor mazé decóitta ókkol duk faredde morer héen hoiyóre UN e diyé husúri. Butidong elakar mazé Bormar militari de Arkan Armir dormiyanor mazé aró larái ókkol óiye. United Nationor torfótti azadir sáñte tazarat goríbolla yentaiya tonzim baindé dé híbare tazarat goríbar ezazot nodibó hoiyé Bormar zimmadar ókkole. Hóboror headlines. Rohingya refuji ókkol Bormar mazé wafes dibolla Indiar hókumotor torfótti fáisala loiyé dé híyanor mazé ocánti óiye dé United Nationor zimmadar fañs zone mongolbar din milizuli elannama bair goijjé dé híyanor babote elannama híyan Indialla bóli golot nozoriya ór héen hoiyóre híyanor mazé honó hotá hákikot nái héen hoiyóre Indiar foreign ministere apil goijjé dé híyan zana giyé. Indiar foreign ministere bicíbbar din háftabari hóboror ijlas goijjé dé híbar mazé foreign ministeror ofisor torfótti hotá hoibar ezazot asé dé Ravish Kumare Indiar hókumote ehónor dóilla Rohingya refuji ókkolore hítarar asóli zagar mazé wafes dibolla ham gorédde híyan kanunor bongor bútore óiyoré sur gorí góille gái dé hítarare wafes dedde híin Indiar kanun motafek gorér héen hoiyóre yó hoiyé. 2013t Indiar mazé sur gorí góille gái dé hére Asam elaka ziyólor mazé gireftar gorí raikkíl dé Rohingya tin zonoré Indiar hókumote giyé dé hok háftar bútore Bormar mazé wafes diyé dé híyan hóborot leikké dé mozin zana giyé. E bosór Januari macor mazé yó Rohingya refuji fañs zonoré Bormat wafes diyé dé héndilla. Aró háñt zonoré Indiar de Bormar border Mure Beh hoó dé zaga híyanottí wafes diyé dé yíano zana giyé. Indiar hókumote aró héndilla Indiar kuthor icára mozin, kanun mozin mumikká héndilla aró gorí zaibou héen hoiyóre hotá hoibar ezazot asé dé Kumare hoiyé dé híyan zana giyé. Rohingya refuji baf-fut tin zonoré Bormar mazé wafes diyé dé híyanor babote ocánti óiye dé híyan Bormar babote asé dé human rights-or zimmadar Yanghee Lee de UN human rights-or torfótti koum forók gorí taallukat goré dé híinor babote zimmadar asé dé E Tendai Ashumi ek zagattí ar ek zagat manúic ókkol bocáboc gorái dé dé tonzimor zimmadar Felipe González Morales ó aró bekanuni bon gorí raké dé híinor babote ham goré dé hítarar zimmadar Song Pil Hong loiyóre hom abadi koum ókkolor babote zimmadar asé dé Fernando Baranes hítara fañs zone mongolbar din milizuliyóre elannama ekkán niyalai diyé dé asé. Rohingya refuji ókkolore Bormar mazé wafes dedde óile hítaralla ói aibó dé tokolif ókkolor babote hóuf asé buli hoiyóre elannamar mazé leikké dé híyan zana giyé. Indiar zaga bozaga elaka ókkolor mazé bocáboc gorédde Rohingya refuji ókkol 40,000 foijjonto asé héen hoiyóre antas gorédde yíano leikké. Butidong elaka Fumali farar mazé Eprilor 3 taríkor din raitta felikuttá diyan loiyóre hámla goijjé dé híyanor mazé bilor mazé asé dé guru ókkolor fúañti decóitta ókkol komse kom háñt zon foijjonto moijjé, aró 18 zon foijjonto zohómi óiye dé héndilla asé. Héndilla hámla goijjé dé zaga ókkolottí yar hoddinor bútore Rohingya ókkol becá-becí zaga bodoliyóre arekkán zagar mazé giyégoi dé híyan UN Human Rights-or Commissioner ofisottí hotá hoibar ezazot asé dé Robina Shamdasaniye Switzerland Geneva town-ottí United Nation-or hóboror ijlas goijjé dé híbar mazé hoiyé dé híyan zana giyé. UN Human Rights-or ofisor torfótti faiyé dé hóbor motafek Marcor 25 taríkor de 30 taríkor bútore Butidongor de Rasidongor rastar hañsas asé dé fara ókkolottí Rohingya ókkol 4,000 foijjonto nizor fara nizor elakare sáriyoré arekkán zagat aigiyói dé yíano hoiyé. Bormar militari de Mog átiyar dóijje dé tonzim Arkan Armir dormiyanor mazé larái ókkol ódde híinor babote Arkanot edde Címpiyanor mazé elakar manúic ókkol tokolif fadde híyanolla larái ókkol taraturi bon goríbolla dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Bormar militarir ofisottí hóbor niyalai diyé dé híyanor mazé Bormar militari ókkole bagi farthi buli hoiyóre nam di Arkan Armire hámla gorédde híinor mazé híinor fúañti decóitta ókkol morer héen hoiyóre hoiyé dé híyan zana giyé. UN Human Rights-or Commissioner ofisottí elannama niyalai diyé dé híyanor mazé giyégoi dé hok bosóror bútore decóitta Rohingyaitta ókkolore zulúm goijjé dé híinoror zimmadari asé dé hítararé dec bidecór cómazor torfótti taraturi kucíc gorédde thaimot Bormár militariye aró héndilla bicí bicí hámla ókkol edde zulúm ókkol gorédde yíano hoiyé. 2017 Ogost macor mazé Uttor Arkanot asé dé fulic gáñthi ókkolore ARSAye góliyóre hámla goijjé hén hoiyóre Bormár militari ókkole kiliyarnes operecon goijjé dé híanot becá bicí insánor hók maçi óiye ar becá bicí zulúm ókkol óiye hén hoiyóre United Nationor fuañti fuañti aró oinno dec bidecór tonzim ókkole elzam lagaiyé dé asé. Bormár militari edde Bormár hókumote Rohingya hoóde nam híanoré córacóri kobul gorí nóolode héndilla dec bidecór tonzim ókkole insáni hók maçi óiye dé héndilla elzam ókkol lagadde, héndilla zulúm nógoré buli hoiyóre inkar gorédde, héndilla zulúm goijjé dé hítarar babote honókkada karwai goijjé dé nái hén hoiyóre yó hoiyé dé yíano zana giyé. Eprilor 5 taríkor din binná Butidong Uttor elaka Wa Nayum farar dháke Bormár militari edde Arkan Armir dormiyanor mazé larái uggúa soillé hén hoiyóre Arkan Armir zimmadar ókkole hoiyé dé yían zana giyé. Kintu giyé goi dé buidbar din Saindi Murar ottí hámla goijjé dé híinor babote Bormár militari ókkole Arkan Armire fáiyar goijjé dé hére decóitta ókkol duk faiyé, zohómi óiye hén hoiyóre militarir torfótti hoiyé dé hían sóiyi noó buli hoiyóre Arkan Armir torfótti wapes hoiyé dé yíano zana giyé. Eprilor 5 taríkor din binná Butidong Uttor elakat Wa Nayum farar dháke larái óiye dé híbar mazé militarir torfótti 10 zon foijjonto moijjé hén hoiyóre Arkan Armir zimmadar Kain Tukaye hoiyé dé yían zana giyé. Militarittí RPG átiyar uggúar fúañti fúañti aró 10cúa oinno cúço átiyaró kobza goríyoré aró 60cúa foijjonto át bum loiyóre aró oinno militariye estemal goré dé saman ókkol kobza goijjé buli hoiyóre Arkan Armir zimmadar Kain Tukaye hoiyé dé yían zana giyé. Kintu Eprilor 3 taríkot óiye dé mamlar babote Butidong Saindi hálor dháke Arkan Armire Bormár militariye thaget gorí hámla goijjé dé híanor mazé hítarar fúañti fúañti Teye Bin Dopcu Cong, Kindaun Theitu Paung Puyunlin farattí Musolman só zon foijjonto cóhid óiyoré no zon foijjonto zohóm óiye hén hoiyé dé hítararé dabai gorér hén hoiyóre militarir torfótti gota hailla raitta hóbor niyalai diyé dé hían zana giyé. Kintu militari ókkole hámla goijjé dé híinoré nize baze boddac goijjé dé Theitu Por farailla ekzone Wakou gáñthi hoóde híanor mazé honóggua átiyar dóijje dé tonzim notáiyoré hámla goijjé hén hoiyóre hoiyé. Héndilla militari ókkole hámla goijjé dé zaga híanor mazé honóggua átiyar dóijje dé tonzim notáiyoré siríf ham gorédde manúic 200 otóba 300 foijjonto manúic accíl dé hétti. Militariye félibuttha loiyóre hámla gorónor zoriya só zon manúic cóhid óiyoré 14 zon foijjonto hóspitalot tuillé hén hoiyóre. Héndilla zohóm óiye dé manúic híinor bútottinó Theitu Por farar manúic ekzon mori giyé goi hén hoiyóre hoiyé. Baki ar hodún hoódde híin baki elzam lagadde hén hoiyóre yó hoiyé. Saiting Cong elakar mazé hámla goijjé dé híanor zoriya Mila Kain farattí maiyafuain edde gurafuain ókkol Butidong Tudomma Yong eskulor mazé aiyóre sáhara loiyé dé hían National Parliament member U Maung Saw Zenge hoiyé dé yían zana giyé. Héndilla hámla híbar zoriya nili aigiyé dé Mila Kain farattí 30 zon foijjonto maiyafuain edde gurafuain hén hoiyóre hoiyé dé hían hóborot leikké dé mozin zana giyé. Héndilla Butidong Saindi hálor hasé Bormár militariye Arkan Armi loiyóre Eprilor 3 taríkor din larái goijjé dé híbar mazé militarir torfótti félibuttha estemal gorí hámla goijjé hén hoiyóre militarir hóboror ijlasottí Bocóu Thuin Thuin Inge hóborot hoiyé dé mozin zana giyé. United Nationor torfótti Bormár mazé azadir sáñte tazarat goríbolla Yentaiya tonzimor ciyarmen hísafe zimmadari gorédde Amerikar ukil Nicholas Koumjianor thim híbare Bormár bútore góliyoré tazarat goríbolla ejazot nodibó hén hoiyóre Bormár foren ministaror ofisottí zimmadar zone hóboror mazé hoiyé dé hían zana giyé. Hítara honóttor mazé honó torika loiyóre góli nofaribó, hían sáde añárár kanun loiyóre bazá asé hén hoiyóre. Ar hítara cúruttu lóti gorédde torika híinor mazé ettorfiya goríyoré zimmadari goré dé híanolla taráre góilto nodiyum hén hoiyóre yó hoiyé. 2018 Sithemboror mazé Jinibar mazé goijjé dé human raitor mitinor mazé héndilla tonzim ókkolóre añára kéngkua goríyoré kobul nógorí dé hían mozbutir sáñte kéngkua goijjé dé yíano Bormár foren ministaror ofisottí zimmadar U Kyaing e hóboror mazé hoiyé dé yían zana giyé. United Nationor torfótti elannama niyalai diyé dé híanor babote RFA ye militarir hóbor hoó dé tonzimor Museu Zaw Min Tun edde NLD partir Dhoktor Myo Nyunt edde opozit partittí hotá hoibálla ejazot asé dé Dhoktor Nanda Laming hítararé Eprilor 3 taríkor din fusár goijjé bar tonzim híbaye tazarat goríbou dé híin añára kobul nogorí. Ar Bormár halotor uore héndila ham ókkol gorédde híin añára egri nogorí háng hoiyóre ezone dhila dhila boyan diyé dé hían hóborot leikké dé mozin zana giyé. Héndila azadir sáñte tazarat goríbou dé tonzim híbaye Bormár bútore góli nofaillé yó Bormár bútore insáni hók maçi ódde híinor sóiyi sóiyi sabutnama ókkol faibólla hondila gorí tazarat gorá foribóu hén hoiyóre. Bormáye tonzim híbaré Bormár bútore góilto nodedde óile yó tonzim híbaye sabutnama ókkol dala goríbolla zaga ókkol becá-becí asé. Duniyar mazé zaga bozaga féli giyé goi dé manúic ókkolottí sabutnama ókkol loi faribóu. Héndila decór bútore góilto nodedde hían mamala aró hora óiye bóli hoiyóre. Héndila Bormáye inkar gorédde híin dec bedece elzam lagadde híin aró bicí biccác ói aiyóre mamala híin báci uçér hén hoiyóre Arkanor babote tazarat gorédde útaiye hoiyé dé yián zana giyé. Tonzim híbaye hítarar torika loiyóre hítara tazarat goríbou. Bormáye Bormár bútore góilto nodibólla zur dedde héndila táile yó hítarattí baáror torika ókkol aró bicí asé hén hoiyóre yó hoiyé. Héndila hóbor ókkol intanet onlainor uottí becá-becí loidde asé. Ar oinno baár dece yó hoódde asé. Héndila zaga híinor mazé tazarat gorédde tonzim híbaré zaito nodilé yó United Nationor zimmadar ókkol becá-becí giyé dé yó asé. Añára ejazot diyóre ejensi ókkoló giyé dé asé. Hítarar torfótti hóbor híin fait fare hén hoiyóre yó hoiyé dé yiáno zana giyé. Tonzim híbaye 2012 lóti Arkanor bútore ódde mamala Ruáingga musolman ókkolóre Bormár zalem militariye zulúm goijjé dé híin edde oinno decóitta elaka ókkolor mazé insáni hók maçi goijjé dé híinoré International Criminal Courtor mazé tulíbolla ham gorédde yián zana giyé. Bormár torfótti tonzim híbaré héndila kéngkua gorát tákedde óile Bormálla oinno mouka ókkol háraibár andacá asé hén hoiyóre Bormár eggúa tonzimoré zimmadari gorédde U Myo Minge hoiyé dé yián zana giyé. Héndila mamala híinor babote sóbek ókkol faiyé dé asé. Yar age FFM tonzim ók, Yanghee Lee ók, hítarar fúañti Bormár hókumote miliyóre ham nógorédde óile yó hítararé United Nationor torfótti zimma diyé dé motafek sabutnama ókkol tuaibólla. Za foredde zaga ókkolor mazé zaiyóre Bangladecór bodharor hañsato zaiyóre sabutnama ókkol loiyé dé asé. Hétunor mazé hondila óiye hén hoilé faiyé dé sabutnama híinoré sóiyi né golti hén hoi Bormár hókumotor torfótti híinor mazé honókkada afil goríbolla nái hén hoiyóre milamincá goríyoré ham goríbolla sobutnama ókkol daháibolla mouka hían hárái felaiyé hén hoiyóre yó hoiyé. Arkanor mamala edde oinno elaka ókkolor mazé insáni hók maçi óiye dé híinor mosolar mazé Bormár hókumote human right tonzim loiyóre miliyóre ham nogorédde híanolla dec bedecór kanun motafek karwai goríbolla aró bicí mozbut óiye bóli hoiyóre. Héndila human rightor mazé ham gorédde hítara antas gorédde hían hóboror mazé leikké dé mozin zana giyé. Aijjar añárár hóbor óiye dé eddúr, añárár hóborgín fúinna dé híanolla tehé dilor sáñte cúkuriya ar dile dua. Añárár hóborgín aró saitó mone hoilé YouTube channeloré subscribe goríyoré thaimor uore faibolla bell icon yó sibi do. Ar añárár hóborgín onoráttu fosón laiggé dé óile oinno eggúa Ruáingga báiyor hañsé foóñse fán share goríyoré likeor button yó sibi do. Ar kessú onoráttu mocuwara dito mon táile commentor mazé aiyóre mocuwara diba dé hían acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.